experiencia cu Easy Air ta cu nan ta super servicial, semper na tempo. Nos cliente ta gusta nan pasobra nan tin nan ta brinda e avion grandi cu ta biahando na e momentonan aki. Dus nan ta duna nan e comodidad y nan no ta sinti nan mes den un avion chikito. Nos ta sumamente contento cu nos tin Easy Air pa duna nos clientenan un otro alternativa pa asina ki por bay na nan rutanan via Corsou, claro, pa asina ki bay por ehempel un Barranquilla of un Medellin. Awenochi nos tin Appreciation Night pa tur e travel agentnan di Aruba cu nos ta hopi gradecido na nan, nan a support nos all the way. Nos a cuminsa na 2019 net prome cu Covid cuminsa traha cu nan, pero manera bo mes ta comprende dos aña casi plat y awor aki nos a cuminsa bek, nos a increase nos vuelonan pa Aruba y nos tin un support masha masha grandi mes di e local di e travel agentsnan di Aruba y como aprecio nos a pone awenochi un happy hour pa nan. E dia nos a cuminsa, nos a cuminsa cu Beechcraft di diesocho pasahero, nos a cuminsa Aruba, Boneiru, Corsou, dus nos a cover ABC eilandennan. Despues di pandemia hopi cos a pasa y nos a mira e necesidad toch cu nos a increase nos, eigenlijk nos a bende e Beechcraftnan, anto nos a adkiri Saab 340B, esey tin 34 seats, nos a amplia di Aruba, Boneiru, Corsou, nos ta bulando tambe Medellin y Barranquilla. Locual nos a focus riba dje hopi, nos vision awor aki ta cu nos ta bay amplia e rutanan di Aruba uit. Nos prome instante nos ta riba haci Aruba Barranquilla cu te ainda nos ta bezig ta wak e mercado di esenan, pero muy pronto nos lo cuminsa bula cu Aruba Riohacha direct. Esaki tin biaha ta hacié mas facil cu nan por por ehempel para un par di dia na Corsou y asina aki bay despues Colombia tambe no. Entonces esaki foral si bo tin mucha ke koni e tussenstop einan ta hacié hopi mas miho cu Bogota cu tin biaha ta hay un aeropuerto mas grandi. Tambe mas fastioso pa cu asina nan por haci nan coneccion cu nan connecting flight. Nos tin nos ticket office akinan na Caya Betico Cruz, pero nan por pasa na cualkier travel agent tambe cu por yuda nan. Ademas di esey, bo por tambe bay online na www.flyeasyair.com, anto bo ta mes ta haci bo booking e ora ey.